der Demokratie. Do si mer elo hei an der Häerzkummer vun der Demokratie, dat heescht de Plenarsaal, do wou déi ëffentlech Sitzunge sinn, wou iwwer d'Gesetzer ofgestëmmt ginn. Ech mengen, datt dee Sall am Laf vun der Zäit e puermol geännert huet. Ech mengen, do uewen da sëtzt de President, op den zwou Säiten hei sëtzen d'Deputéierten. Dat war awer virun 2013 anescht, datt eben dunn Zweedrëttel, een Drëttel Majoritéit war, datt eben einfach déi Deputéierten, déi der Regierung de Réck gestäipt hunn, éischter no ënne sutzen an déi aner sutzen no uewen. A vun 2013 un sëtzt dann d'Majoritéitsdeputéierten op där doer Säit an d'Oppositiounsdeputéierten op där doer Säit, mat eben einfach deene klenge Majoritéitsverhältnisser dunn fir d'éischt eréischt méiglech ginn ass. Jo, Dir gesitt, datt hei hannert deem Casier, wou d'Deputéierten hire Courrier dra kréien, sech eng Dier verstoppt. An déi Dier, déi ass schonn eppes Mysteriöses, wat domatter verbonnen ass. Sou mysteriös ass et awer net. Dat ass am Fong den direkten Zougang zum groussherzogleche Palais, datt ebe bei gewësse Geleeënheeten ass fréier esouguer deen Zougang genotzt ginn, wann de Chamberbüro dem Groussherzog fir d'neit Joer wënsche gaang ass, da si se direkt hei duerch dësen Dier an de Palais gaangen. Hei si mer an der Salle des pas perdus, a wéi d'Wuert et seet, ass dat am Fong dann ee Raum, dee geduecht ass, fir sech wärend de Sitzungen, tëscht de Sitzungen, d'Féiss auszetrëppelen. Et ass nit evident, fir bei deenen heiansdo ganz laange Sitzungen et ëmmer erëm dobannen auszehalen. Dofir ass hei eben d'Méiglechkeet ginn, datt ee sech dann e puer Minutte ka Rou ginn, fir mat engem deputéierte Kolleeg ze schwätzen, fir sech mat deem ze échangéieren. Mee et ass awer och d'Méiglechkeet, wann mol ee politesch Mataarbechter vu aus de Fraktiounen hirem Deputéierten eppes wëlle bréngen oder deem eppes wëlle soen, dann kënnen déi sech obwuel och hei treffen, fir dat ze maachen.